Alright, masithathe lithuba sikwamkele umbukeli wemikhulu productions. Namhlanje ke silapha kwindawo ekuthiwa kusePhilippi ko48. Apha ecaleni kwamkele kunye nomkhulu uHlangalezwe. Sithi Hlangalezwe. Ulapha ePhilippi ke namhlanje na njengoko kunemazi udla ngokuza apha kweli laseKapa. Tata, kunjani? Hey, ucenga impilo Nkosi yami. Ukhala kusiza. Ucenga impilo Nkosi. Ya, abantu bayakhala tata. Bayakhala eKapa bathi hey bafuna uncedo kambe kudalo lapha eKapa? No Nkosi. Seyizinyangana nimane nisiza nigoduka. Ndingatsho nje ndithi inyanga xa ndidibanisa uba ndihlala ixesha elide. Iba yi10 days ngoba senza okwesithathu ngoku. Ya, sikubambe ngexesha ke elibhizi kakhulu kambe bakhona abantu abakulindileyo pha bezofuna unyango, bezofuna uncedo kuwe. Tata, okokuqala khawuzazise utata uHlangalezwe ngubani, ithi into yakhe udume ngantoni? uHlangalezwe ke inyange. Wathwasa njengoba ke seniyazi kudala simane sifike lapha kwezinkundla zokuxhumana. Mina ngidume ngonceda nje abantu. Ndiya ndithi ke ngoku owaziyo vele enza izinto zenzeke. Mina ndikumenzi wezinto zenzeke nje kuphela. uHlangalezwe lo udume ngalonto nje. Mawusohambile uhlulekile sowudidi iyezela ungasalithembi. Mina ndithi sondela lapha umkhulu uHlangalezwe. Kusukuma abantu abangakwazi uhamba apha. Basukume bebe ngenyawo sebephelelwe ngamathemba esibhedlela. Mabeziswa apha sijonge sibone ukuba intoni lonto yenziwe. Bayaphila abantu. Kuphilisa abantu nje umsebenzi wethu. Ya. Ewe. Utata kana nophuma kweliphi icala pha eMpuma Koloni? Ndiphuma eMthatha. Elangeni apho nizalwa khona mina. Kodwa umzi wami sosezimbana apho nisebenzela khona. Ewe njengoba ke ndangenda khankanya ukuba ndizalwa Zangoma ndisangoma nje nami. Ya. Tata, ulapha eKapa. Ubufike nini kanene napha kwelicala seKapa? Apha eKapa ndifike nge-15. 15. Ndifike nge-15. Now ithini into tata, ulapha eKapa uzonyanga abantu and kusondula uDisemba ngoku izinto zininzi abantu bazawugoduka. Uthini ebantwini tata? Ebantwini ndithi mina mabaqinise imizi yabo ngoba icases ezininzi zisukela emakhaya mandithi ndiyajonga apha. Nengxaki ezininzi zibangwa zizinto ezenziwe emakhaya. Ngoku imizi mayingaqinanga andisekukhona into eseyixhaphake kakhulu ebantwini abangenayo apha ekhaya. Ufika umuntu ngoku ekhatywe impundulo. Ngoba abantu umuntu uve kuthiwa uwile. Kuthi usowa kwakhe kuthiwe esibhedlela iTB engqondo. Kanti lo muntu ukhatywe impundulo. Yilonto nje ndicebisa abantu ngokusekukhona lonto nje esuke yaxhaphaka kakhulu. Abantu nje bayagula kodwa mayifika esibhedlela into yokuqala makwenzeke lonto kuzothiwa iTB. Injalo ke Nkosi yami. Ya. uHlangalezwe udume ngantoni, zindoni mhlambi izinto aspecialize ngazo maybe apha ekunyangeni? Sivile ke kuthiwa uyahlahluba kakhulu kambe abanye abantu bebeke basithumelela imiyalezo besithi bangaba hayi uyahlahluba tata and umuntu umchaza negama. Nkosi yami ingabhidisa abaninzi xa ndinochaza ngoba ekhaya ndithwase into asozehlukeneyo. Ngoku ngendlela endithwase ngayo ndithwase kakhulu kodwa umlozi. Umlozi ke ingxaki uza nayo yomuntu kuba uhlushwa into ethile ungalapheka kanje. Ngoku ke ndiye ndithanda uba ndilungise kulo ndawo nasebantwini angathi lo muntu utheni esazi yonke into lo. Kanti hayi ayindima owazi izinto ngulo moya lo endembethwe nguye. Mina nimamela yena ubuthini nami igama lomuntu nizube ningalazi. Kodwa nimamele lo muntu endihamba naye uba uthi ngibane lo. Njengabantu babonayo benilindile lapha ekhaya. Bafike nje ndababiza ndamcela ukuba igama lakhe ngibani. Bethuka lonto nabo uba hayibusaze kanjani. Enzama ukuthi ndimamele umoya. Ukuba uthini Nkosi yami bese nilapha. Meqo siyayelapha. Amabekelo siyayelapha. Kube khona ibekelo elinzima kakhulu. Ekuthiwa ngumbhulelwa. Yenye indlela yomeqo kodwa inzima yona. Nayo yelashwa apha ekhaya. Injalo Nkosi yami.
Andifuni ke sikuphazamise kuba kukho abantu ekusafuneke ubahoyile tata. Uhlangalezwe umuntu omfunayo ufumaneka phi njani? Mkambe uzohamba nini apha eKapa? Uhlangalezwe momfuna ungafona nje 064 989 6296 okanye ku-079 0947 527. Tholakala lapho ndiselapho kwangoku apha ePhilippi. Sohamba pha ekuqaleni kwenyanga. Sohamba pha ekuqaleni kwenyanga. Mondifuna nje ungafona. Ungabubuza ku-WhatsApp uvela ufone. Injalo. Ya uzohamba nge-6 kaDisemba apha eKapa. Ewe Nkosi yami. Sizozama lonto uba ndihambe pha nge-6. Ngenxa yokuxakeka nangokufunwa ke emakhaya. Nangokufunwa ke indawo zonke. Okay. Kobonakala ndiye ningathembisi kuye kuvela ingxaki enkulu kakhulu mhlawumbe umuntu mayigula ekhaya kufuneka ukuba nikhawuleze nileqe. Okay. Kodwa kokwangoku nisathi nizohamba pha nge-6. Okay. Bayede Nkosi. Ya besikunye ke notata Uhlangalezwe all the way from eMthatha uze apha ke kweli laseKapa ezonyanga abantu na njengoko simbambile nathi ke kukho abantu abalindileyo pha efuneke banyangile. Masibule kakhulu.